bertemu teman-teman yang lama sudah expired, baru kembali pentas lagi, prembon. Coba lihat ini. Nah, tuh namanya. Oi. Pangot mana? Nih, pangot dan kok. Ya. Nika muka aslinya Dulung Nadi nggih, durung mlebos, sampun mulai ketaksa nadi lain lagi. Nah, Pak Sakti sareng tuan rumah. Wang, ah, wah. Tiang jagi berias tunggu. Tumben mapupur. 2 tahun tumben ada alih prembon. Syukur penonton. Tumben ngigel. Halo. Wau setengah jadi. Durung masang kumis. Bos. Ikuti terus video niki nggih. Diolas. Diolas. Ya, setengah jadi. Penyidang ulah ngene kan. Nyedo. Nyeci. Aduh. Liak belah batu. Eh, Bang, nah, Bang, nah, masuk, masuk, masuk. Nyeci. Wayah kordéné dini. Kordén langsé tau. Tuh. Ada nak nyén. Saja. Apa juga pesu né? Nah, igal-igalan kan. Upah ngundang tuh. Ngiring-ngiring mangkin tabak-tabakan niki sampun wénten bangké matah dadua. Aduh. Ngaé-ngaé. Niki nak mayu-ayu, yadnya ring pamrajan. Mbok ya lah. Udah siap, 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 siap. Sing si Boyolali yo. Eh, panak liak. Wéh. Ngelantas, ngelantur, calonarang apa né sebenarné né? Nak ulang tahun Ida Betara di sanggah né. Ulang tahun. Eh, nyén kadén cuaki. Tadi benyah latik tadi. Terus, terus, Paman. Inggih, Patih. Jani gelah kal medal, mapan tumben gelah. Inggih. Man olaman tedun main napak pertiwi di jagat Belah Batuh, Banjar Kumuh. Banjar Kumuh, tubuh, tubuh. Banjar Tubuh. Oh, Semarang Sukunang Raja Busana, daya sira kang pepasih. Raja diraja Raden Mas. Dagang bakso. Mas dagang bakso, Mas Kumambang. Mas Kumambang. Mari wonten ing jagat Durmangala. Nggih. Baya prai lumaksana numuju mari kanang saba. Iya wonten lumiat para wadua sedaya kaya mangki, apan sira wus ngarang Sukunang Raja Busana. Tetabuhan. Tabuh, tabuh. Oh, cegah ibu pit, Pak, nah. Atur panjaké dini, atur panjaké pang sida napak nangkilan gelah, pelangan jadi Raden Mas Kumambang. Panjak duwé sami sampun turun. Sampun rauh ring riki jumahnyané, jeronyané Pak Dék Lem. Duh Rama, kuda ja idup butuh aja. Sing dadi sepan-sepan. Harus gitu. Nyén ja bani mulih. Kenapa? Sing nepuk ngrurung. Terus gendang? Tuh melisi jadi waduh gitu. Sing bani kén patihé. Ada anu pengulung. Cek. Ci. Cek. Kurang tenaga, kurang tenaga. Ci. Nyén kadén sira Radén Mas Kumambang. Gumi wayah dini di Blahbatuh pang ci nawang. Terus wayah? Tumbén raja ngisi mik. Kita nengkén angsah né pada nak ngupah. Kada ci ngupah menék. Nak ngupah. Nyewa to, Nek. Nyewa. Wah, nyewa nduk sang kadén nduk dekorasi masewa. Kontrak. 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 Pinan sugih dini lén kordéné. Langsé, langsé. Wayah. Duta Blahbatuh. Licek. Tumbén medal iki. Wah, gini kok. Ini iki. Dados misi melinggar kénten ampun niki nih. Ci sing nawang unduk. Napi? Pragina wayah. Nggih. Tua bajuné. Wayah. Tumbén ngigel. Pangédan? Suba dang ngiring jero tapak sing dadi nyulubang talian sampi. Do kedék, do kedék, do kedék. Serem saja. Wah, serem saja nyulubang talian sampi. Nyulubang celana biasa. Obi. Raja. Wan. Déleng, déleng, pusir tuan tu kai maki. Ah, déleng, nué anu, déleng. Niki. Wah, kuping kornél. Déleng, déleng, déleng. Bengkung orang né nué nang karya, Pak Déleng peseng. Turun, turun, turun. Nué masih niki. Mpun ngéten matingkat, mpun, Das. Dagang biu, dagang biu, dagang biu. Sareng biu. Dagang biu. Kénkén masari peken bepuun. Ada. Yang penting kan ampun kemudian genah pindah mungkin. Ada. Boyong delapan-delapan. Sesuunan Pak Pertiwi. Lemer aku gombrang ada nih. Saja. Apa? Pengeluaran. Lurus aja lah, Numun. Ajak moné kan itu. Iya, nah. Ini coba nih. Ada. Niki protokol 15 orang cukup. Mau pikir calon jumah ribuan akan mau balik. Ya kerikil kan bawa mau balik. Ribuan. Kéwala tetuek ké kematur ayah, biar sing ada nak mau balik. Nggih. Di suwungé pang bisa ramé. Ini ramé. Tumbén man makocok batu ini. Pica di Joliko. Onyang pica. Pica di. Coba-coba aja aja. Nih. Buka. Malah orang pica monto pesanten ling dulu itu. Uring sok. Adéng nang ngelit rangsi adéng kan. Nggih. Liwat niku. Nek rangsi sing ngerti apa ini. Lurus. Tepuk tangan, banyak ramé, tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan, angin. Tuh. Aku sing nyet demo kan. Pang tumbén ngigel. Wapan sira tuan tu. Wah, nih, pragat-pragat nih, raos. Bes wayah ilmu. Urin liak Blahbatuh masuk bungkung nih. Ija liak sama di pesu nak bawa protokol jam 9 boleh menutup. Aja no. Ada. Ini kan gini, oh. Nang orto. Nah, lah, dong, kalau beli bawa. Rusak. Wopot. Kemana aku naik? Nggih. Sebelum. Dija ci man ngalih. Dija seman. Kawibawan. Wah, patih. Déwa Ratu. Yén rereh titiang ring busana Palungguh Ratu. Wah, bener. Déwa Ratu, wah. Saja. Titiang. Nak. Baju nak. Makaman nak. Palungguh Cokor Déwa. Nok. Niki yang ngulap di WC wau. Hei. Lupa ingin, Ci. Lupa ingin. Ci mara dadi pragina wakil. Aduh. Wah, ding. Pidan tahun 63 wakil dadi pragina. Kalau tumbén ada nang alih. Akad nu idup. kén ci pidan. Angkel banyak ménak jeneng ci. Biar aja sengsara, yang penting rakyat di Baturiti. Di Baturiti. Batu. Belah Batu. Di Belah Kiuh. Belah Kiuh. Belah Batu. Di Belah Batu. Wah. Apa selama jadi? Raja diraja, inan sugih. Bekéné. Inané bekéné panak né kéngkén jo. Wah. Kéngkén inané bekéné, inan sugih, nyén ada bani. Nggih. Perusahaan hotél. Sing kemudian, kemudian, yo, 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 yo. Sing apa batu, yo. Sing apa batu pang misi kelima. Ni, pica ni. Pica di sini kau. Ané selam nika sing tengah. Iya, iya. Nggih. Ring dija nika pun? Di dalam. Di dalam. Di dalam. Iya, iya. Ané putih nika? Di daké ni. Aduh. Jalan mula. Urin sedia aman ni. Mati kén sugih sing lain. Utang dong liu jani. Ngelah perusahaan bebangkrut. Nggih. Plir bebangkrut. Perusahaan di Tegal Kuning di Bekaso udah bebangkrut. Napi nika? Suing. Suing, mangkin. Suwung. Uyung sing ada. Men sira mangkin suing. Dagang di Belah Batuh kan lancar. Mangkin niku. Suing suang, suing suang, suing. Puyuh hai suing gitu kena liwat di aspal. Suing. Angkel kéweh. Kéweh. Kéweh lo kar gitu dituasin tuan kaya makin biprayu lumaksana mari kanang saba. Terus. Ngerti ci munyin cangé? Aing. Oh, apaan? Wah. Berarti ban perangkat kéto, kan? Bos wayah. Wayah sastra macelep, beli baju gén belet. Belet. Wayah. Wayah. Yén cara cicing bet klikis. Bebrung. Pidan gemrong jadi metelah bulun ni. Sing. Histori ni panci nawang. Histori. Kudang pura ayen kén baju ni. Berarti nang ngepel. Adi mau ngepel. Keluar masuk pura. Wih, baju né ajak puyuh. Betawa ci cang bengelah channel apa jani? Channel apa? Apa kedé ci jago channel ci? Ate, seteres. Channel, tepuk tangan. Channel apa nih? Channel apa? Kutub, YouTube. YouTube. Orang si kantong tuh, pang like, biar gedang bahasané like, kan? Like, like, komen, dan silapan. Nanti subscribe. Subscribe dan kebak apa? Gitu. Share. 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 Jangan lupa becik kleneng di bawah ini. Oh. Anjuk nengkleng. Nengkleng liak artinya tuh. Kleneng. Kleneng. Sekan-sekan yang uluk-uluk sih, karena berkelahi ulah-ulah nih. Oh, gitu. Kalau sugih. Sugih. Sing kuangan pok, baju nok. Ngidih masih promosi. Hotel di Persesian aja lah. Metakon ci kecang. Sira duit? Pon mau cukur di wong duit. Ngelali ci kesayan senang. Nggih, tukang cukur ini ke sira? Kecang sambil itu. Kesian bungut ci jagur teh bungut cinya. Orang hotel tukang cukur. Ya, nak wénten per anu gitu. Dengan di medsos tuh. Medsos. Artis baru mencukur. Wapun tukang cukur kada cinduk. Nggih. Menawa sastra. Nggih. Purbasoah. Puh, wayah tukang cukur. Pur beten. Nggih. Cing lah gaya tukang pel. Tugas di hotel. Tukang pel. Tukang cukur. Soah. Né lengar sing ida nyuan. Keruk ceng nasti. Wapun. Wah. Nén kegigel dék. Wis. Tenang, tenang luwih. Iki. Iki wah, aduh, bating kali. Apa nak sugih nyeluk celana mau bating? Bener ke wah jalan dunia. Wah, biasanya nyeluk kantong kéné, jadi kéné. Wah, jadi stres aja onya nih. Pasti ada ngerisap cang ini. Pasti ada untuk ngerisap, Bang. Kemudian kéné celana besekan cang lihat muka nyeluk celana. Oke, kian atuh nyeluk celana. Seket butuh, Bang. Gigi sih, Wong suam non, wong mati sedang masalah. Gini. Keceplosan. Misi melukat kénten. Iya, pembersihan. Oke. Icis di kolek kafe, pembersih, buat wong suram, mak entung muka juga ding. Cos. Tahu kan mukanya? Hah? Tahu kan? Ah, iya, ini mah, muka entung. Cek meripit, ici jangan ngomong. Cang, Raja. Dot cici dari Raja. Mirip. Suluwe di banci di banyu berak. Wah, kacau tuh, wah, kacau tuh. Aduh, aduh. Wah, sabar. Apa ini, ini konslet misi Upin Ipin. Tumben, cak ayen cai, biasane sing taen, cak. Sing taen titiang ning nang kilin. Tumben, cialih. Tumben, ale ben misi bakal numpang. Cinu numpang, sing cang itung boleh nangis, olen dek lam itung seru. Dek lam cabak sejane. Cang lah misane. pisan. Ngigel mai mamisan. Nyak masoroh. Soroh napi? Soroh brengsek. Apa kedék buka kakak itu? Wapan sih lu. Duh. Wah. Rarung gitu. Wéh. Sing Calonarang si rarung. Apa nyak sing nak jumi ibu apa sih orang nak ada hibur kan? Terus ada Cina ngundang satu ini. Nggih. Nak inguh. Cang ké stres. Didian. Tapi bang satu anak bemat ini. Nggih. Wah. Waduh, segan gua apa inguh banyak usuk baik mau. Virus corona ada budo ini budonya nih. Ya tunggu yang coba sere apa sampun lipiu. Judul prémon apa nih? Cantik sih, bikin baru. Koné misi Mas Kumambang. Oh, wow, tuh. Kinanti Sinom. Oh, pesantian nih malah nih. Kan gini, kan pesantian waduh. Jadi ngotot. Apa ya sih merasa nih? Kan mau ngeliat ini. Nah, akhirnya aku sambil santai. Sing tadi santai gitu. One, two. Apa? Ini ada aja. Clear. Ya. Kawin gitu lampas ini tuh, tuh, beb. Ayo, lu masuk. Sampun ku bos buka puskesmas. Merapit itu bahayanya. Eh, cang, sing ada apa ling puanut sih? Hah? Sing ada apa, cang? Misi cunguh. Hah? Sing ada apa, cang? Bisa covid, cang, oh. Bisa, bisa. Covid? Covid. Oh, kali isolasi dia anu rabi jero. Cicak mau jarum. Eh, sing ada apa sekarang? Jadi, kalau cewek biasa ada. Tadi kita bisa nah? Hah? Tadi bisa nah? Tanya aku di mau kokoan cang melaib masih ke moto. Ini tuh. Tonong, tonong luwih. Ada. Iya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, jaring, eh. Yo, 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 yo. Ikan. Tumben ulung didut tadi. Oh, wah, wah, wah. Konen suhu digal yo. Wah, wah, jadi, jadi. Wah, jadi, wah. Wah. Wah, jadi. Hah? Wah, jadi. Apa orang situ? Apa ini kan tuh? Cara beduk silam. Wah, jadi. Orang tuh. Iya. Oh, iya, bener. Iya, bener. Wah, aduh, Mas Haji. Aduh, enek mode. Konen. Oh, aduh. Waduh. Aduh. Batis, cang. Terus. Paman? Nggih, Pak De. Aduh. Mula, Pak De. Storing. Dapat kamunya. Paman Saplir itu masih Paman Joan. Dapat seriusnya kali ini budal ke penonton. Nah, nah, nah. Biasa. Biasa, ini biasa, biasa. Oh. Paman, tidak. Juan. Apa nada ni lantas? Gelah dadeg nada dini di jagat. Kesiman? Adi kesiman. Eling kan aduh di jagat. Batu ini. Dija nya sing ramang itu. Di jagat Belawan. Eh, di jagat Baturiti. Bar. Turning. Wah, rusak, Paman. Durmangala. Di jagat Durmangala. Kudang tiban kadén gelah umur gelah jani. Yén dakta keték ada sasur tiban. Wih, sasur. Sing masih gelah ada ané madan pendamping dadi naténgran sugih keliwat sugih kanggoang gumi. Tan wénten pendamping. Sing ada. Prameswari tan wénten. Tiba rasang gelah dadi raja dini. Wih, kepek asané, Lil. Badang sibak. Punapi, mangkin carané? Né ji peteng piwan, puan gelah man ngipi. Suud majeki kalah satak. Ngipi. Sirep gelah di bataran Bali Dangin. Bataran Bali Dangin. Nyumpena gelah. Nyungkling, nyungkling. Nyumpena ngipi, jadi nyungkling. Sing ngerti bahasa Kawi sih aja. Nampun apa bahasa Kawi aja sing ngerti. Nyumpena. Ngipi. Ngipi gelah, Paman. Inggih. Adi bisa ngipi. Aduh, pules. Aduh, pules, Mas Haji. Aduh, mau kolom. Gelah ketemu jodoh. Ané madan Diah Ginanti Puspitasari Ratna Anjani. Ditu ada di jagat Kajuk Angin, Paman. Dija nika? Di Wiratmaja. Itu ceritanya. Cerita apa niki? Cerita prémon. Di jagat Wiratmaja lari jadi. Tut, ke Tampaksiring jadi. Dia kema? Ke Panepi Siring. Oh, ke Panepi Siring. Siring. Keceplosan mulut. Nah, jadilah. Pang sing énggalang kalian penonton. Nah. Mapan gelah Mbok Arif masih pengen. Mbok Arif. Sidri. Yang sampun kena lurus memargi bang yang tiang sairing sada kali. Lumampah tun sira Raden Mas Maha. Wiprai lumaksana mari wonten ing Panepi Siring jagat Wiratmaja. Terus. Wah. Lumampah asing kesana kita lasing. Sira. Sira. Terima kasih. Sama-sama. Lén rasa tanah aja. Ini, wah, sing saya ada anak merero aja di dedu. Senang kali, senang kali. Rai, adalah. Lumpang pinreng wedana. Oh, kondén apa-apa bercerai? Raharung gitu. Ada. Oh, ini asli buaya nih. Ini. Cing lah ini, ini. Hah? Eh, mana-mana tegul nah buang nih. Jangan buang orang beli. Tuh. Sing buang. Mas tebal bungut. Ampun lagi. Apa? Kemaluan aku. Kemaluan. Malu kita nih. Main ini ya. Ada brewok. Apa? Ada brewok, cowok ada brewok. Ini ngoyong nak rai. Nanti saya dirayun. Bahasa mau dirayun. Ini suka sama. Ya cara cicing semprot bensin nih. Nih tuh alih nih, jauhnya tuh alih nih nah. Megelunya mas corona nih gini. Aduh. Wah, nah, kengkeng. Bahaya nih. Bisa ngomongin patih mana ini? Ngabe nang patih. Dé, mai dé. Médé, médé. Médé. Jangan aku didakonnya. Bungut nyi langsat kan nyi. Jangan didakonnya. Sini lagunya. Adi sena basangé, tumbén tiang nepukin jelema kekéné. Bungutné sada tebel, kulit selem, batis pecah pinggir. Gending sakit gedé. Wéh. Apa lu sih? Kenapa aku? Siapa diajak mertua itu? Penghinaan. Saya mau di penghinaan apa itu? Bedah. Nih ada menjaga cocok saja, Bu. Eh, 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 nah, ini ngoyo. Nih, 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 nih. Pang, pang, nih. Jangan dekatnya saya biji. Biji. Jijik. Ya, Sandal sing cang bungut nyembrot bungut. Dini ngayah nih ada dulu anu kita bang. Saya rayonnya. Yén cang ngelah kurenan beribi tancap bang cang nasi di dinding. Terus kayak nyebasang nyi. Terus cang selap-selap kita am. Cenang nih cari sampi bungut. Kenapa kamu murahan sama saya? Lah, karang pipi luak ke karang bungut. Cenang nih. Kijap, kijap matanya. Nyai mata widi widi anak. Kéngkén atuh nih. Ingat kena. Wah. Bengkel kesempatan. Oh, bener. Kalau ngidep kuliah dia nak bajang kali kesempatan gua. Wah. Né mara banget Patih Blir. Oke. Mara suruh taro memitra né. Man ketaro. Man. Sutung utang. Wah, ayo gitu. Mocok. Ayo dong kamu lepas teman makan. Covid. Wah, oh, covid, Bu. Ya, kopi pahit sih, mau. Rayu, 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 rayu. Lah, ati gini pasing, pasing damang asané. Cara tai temuku lima, lima gini. Cuma gending terus, gending. Telah kaset. Kaset, ya. Ibu beraya bocang ijo mama. Apa nu sana kadung man ngerepet. Aja, ini. Adinake sing mupilih, mirih dikenane pamrih. Ane campah ketapak ngayah. Sebilang amah bungutne linggah. Blir, adene di belakang, rayu, Blir. Oh, Bang. Di depan tuh biasa. Oh. Cang rayu di belakang. Raja ni cek nang si. Lek itu nang ni. Yen raja boleh kali. Kade ni terus ayo raja seger. Oh, Paman. Oh, apaan sira? Wah. Nanya lawan begini. Macam-macam nyi cang di dapur rekam, aro di WC rekaman. Lila sama rekam. Tapi cepet naik itu berarti, Blir. Cepet naik. Dan nyi sebagai guys, sana aja yang mut iya. Selap, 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 sekontok. Bin gending ini tunis semang, kap gending itu. Apa nyanjak? Apa, apa? Apa ya? Apa nyanjak? Gending itu. Bahasa Inggris tuh. Sudah kelapu, kelupaan. Kelapu, kelupaan, begini. Ya, jangan dipegang, jangan dipegang. Iya, tuh. Ada yang jangan sanitizer bungutnya. Begini. Kare-kare cikrona nih beli. Gending baru. Gending baru. Begini. Gending barat. Gending barat. Kau judulnya kau, kau. Gending baru. Barat gending, Cang. Laliu, Cang, lah. Nah. Wah, udah kayak mana beli? Bas makelo nyi ngantos gending, bas makelo. Nah, nah, nah. Gending nak nyi, Rai. Cek vokal kalau dadi masih. Nya tajak nyi moto. Bisa nih mending cek sistem suara lu, cek maju, suara. Maju deh. Mau nak nyi nah. Jangan aku dipegang. Ji, ji, beng sini. Nang batune ting-ting timpuk ke sini. Cang ngidang nginting pot ini buat caglak cang bungut ini. Gede. Cenang nih, tai tai nih. Kenapa kamu menghani saya? Wih, menghani. Aduh. Tinggal stres sama dulu. Tak, pasti tak, pasti. Ya, ya, ya. Lalu Antu asem bungut nyemek gelo saja nih. Lalu sama saya ya. Nen. Iya, gede, iya, gede, iya. Ini gede. Patih apa mau dibawa gede? Nak cek senang pasang channel dia. Ngering. Mado apa balik kok? Gending apanya? Anu malu. Oh, tem suara. Tem suara kan ada. Do, re, mi, fa, so, si, do. Oh, itu nama, itu nama, namanya Jan ada. Jan. Tangan ada, Jan ada. Tuh. Do, gitu. Do, do. Jangan aku dilihat. Dilihat terus. Ungut gitu. Cangkem. Ih, ih, ih. Ji, ping sini udah nyablak. Ih. Coba nak do, kita. Udah nak beli. Urutin nak beli. Jangan lah, Peng. Malu. Dengan toleh malu nak beli. Aduh, wis pasti ampun, ampun toleh, ampun, ampun singa, ampun. Do, re. Kalau nggak bodoh kan pakai gitu. Bin, bin, ayo, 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 ayo. Do. Do. Ré. Mi. Fa, sol, si, do. Fa. Sol, la, si, do. Eh, kano, kano, ya, kano, eh. Sing lah tata susila. Jadi, mone awak dina luh ne luung ke anggo panganggo. Nyén kaledeng di gending, raja di raja, inang sugih. Bener melajah, Nyai. Siapa yang suruh begendingnya saya? Dan sudah begending tidak apanya tahu. Ya, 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 ya. Ada bunga ini bisa cak ngerti ya. Cek, cek, Pak Wagub. Cek, cek. Ini. Ini, ini, ya, ini, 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 ini. Gini, gini, Solo. Gini, Solo. Ini, Ken. Solo, jak besik. Ah, Solo jak besik. Iya, dua. Surabaya. Kan Pak Solo ke Surabaya. Duet ada aja dua. Iya, aja telu. Trio. Trio, yang aja pat. Cendol. Ada ke yang ulung-ulung. Tuh, jadi ini. Kenapa Anda boleh saja saya? Darah saya. Eh, boleh ni, Bang, boleh, boleh. Pegang kalau jangan. Maksudnya nasi ini. Jak seketika kau hadir di depan mata, jak jatuh cinta pada pandangan pertama. Kenyemné manis, pipiné sujénan, agak bulénan. Wow. Ngaé ngeruduk tangkahé deg-degan, edot ngelahang. Ku terpesona. Kala kau kedipkan mata, terbata-bata. Tak mampu berkata-kata. Kenyemné manis, pipiné sujénan, ngaé sing tahan. Ngaé ngeruduk tangkahé deg-degan, anyang-anyangan. Ciptaan Tuhan yang aneh dan nyata, né jani turun ke dunia menjelma. Mahakarya Tuhan paling bahaya. Wah, metu. Yén metut mati, cang sing milu mati. Karena cang nawang metut lelaki sejati. Bulutlah ke sisi, patut salah misi. Geli. Ai nyangetan, icang. Éngkén beli. Kedeg aja metut. Gending kain cicing. Malas lah gending aja metut gending cicing. Semeng bangun kapupungan, kapupungan, bungun kukuruyuk. Semeng bangun kapupungan, kapupungan, dundun kukuruyuk. Suryané suba matangi, bangun cenik, adi sing nyak bangun, semut-semut api, kija amit, aku anak Indonesia. Manusané. Sehat dan kuat, karena aku sering minum susu ibu setiap hari. Eh, kok kéné, kéné, oh. Eh, kéné, kéné, kéné. Bangsat ini. Sebenarnya cocok deh, ini deh adung suami istri aja genap aja memimpin sebuah kerajaan. Capung gantung lungan tunggak, capung bédok lungan bedik, ngelandok ngelanting, basang imba gedé ceking. Biang sapruk buka kijep, Gusti Patih ngantosang dini, adi buung embok mulih, jani tiang kal ngalih embok. Itu nak begending, ya, keponakan ke saya. Apa cemut ni? Wah, buat gitu. Wah. Ih, jawab ya, Rai. Gending uling di jauh, tuh. Yén sujati Kena ati ngajak beli. Oh, jangan, jangan. Dong isinin, dong isinin, adila, adila ayu. Aku tolong gending. Yé. Ulang orang ayu. Beda mana dia nyulang ayu? Ya, sana orang belum. Percayalah sayang, aku masih bujangan. Pacar pun tak punya, mitra makacakan. Yé. Gini, ini benar, pesan saya beli, ini bau benar. Benar, benar, Suak. Bau agak stres nih. Jangan magending baung, baung buang. No, nih, no, no. Ini gini nih. Oke. Banyak. Wani darang gula, tulup slaka mapurada. Beli wani kalahang lua, idup cara di neraka. Wani darang gula, tulup slaka mawadah kisa. Beli wani kalahang lua, ulian sing ngelah sekaya. Betelah juga ulah patih nih. Lila, ilu, lila. Wéh! Orang sing buang bungut gitu, eh. Buang. Ini orang sing buang ini. Karbit sesep mah, karbit sesep. Jangan salah sangka gendingnya. Ya. Itu. Baik, Bang, ya. Beli kaki jam, beli udang. Iya. Iya. Apa coba bedah lemon? Gending sekan nih. Gending sekan, gending sekan. Cerling, cerling, gending sekan. Kita berjalan. Gending Daud, Daud duet. Duet. Ayo, Bang, yang ini lu. Ini, ini. Sekian lama. Tuh, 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 tuh. Tuh, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Tapi tiang sudah liris. Dulu saya tinggal Jakarta, Rhoma Irama, sekarang Sangaji Rhoma Irama, ya. Tepuk tangan yang meriah. Teman-teman semua, tepuk tangan. Saya rilis Teman-teman, gitu, Mas. dengan lagu Koplo Bali. Bali. Ya. Didukung oleh para penabuh Brumun. Brumun? Onyang udah ngado. Prekanggo, iya, tepuk tangan untuk penabuh olahan. Ya. Penabuh kang lagi tahu. Milu masih suba makelo beli mangantosan sepetekan ragan adine. Tepuk tangan. Uya ja adi ane majanji raga kal ketemu dini mai malu. Mai malu. Dini beli mangantosan suba makelo. Suba makelo. Makelo suba mangantosan. Sengsara hidup beline jani aja nusuk di hati. Teken enyen buin jani beli masadu wantah teken ragan adine mai malu. Dini beli mangantosan suba makelo. Makelo beli mangantosan. Lenan teken ragan adine. Tusing ada nyidang nyilurin. Tongos adi siap nah ya nato metut. Tongos beli kal masayuban. Ngorahin isin hatine, stres rasane, kalen tunangan dini beli padidian. Stres rasane, mula stres. Kalen tunangan dini beli mangantosan. Stres beli di. Stres, eh? Stres. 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 Seken-seken tresna ya Dewa. Pilek beli di. Pilek, eh? Pingin lekas ketemu. Aduh. Rindu beli di. Rindu. Rindu seorang. Sakit masa. Meju nak, eh. Gua bangka nih, gua mancing-mancing, boy. Lama matunggu. Lama matunggu. Ada nyiman ngayah ke pura matunggu. Apa? Lama. Badah, ilmu benyah. Duet, duet, ini duet, ini duet. Ketemu di jalan. Ketemu di jalan. Dini beli mangantosan, suba majanji ketemu di jalan. Kumaha dini beli tusing bani kaliwat galak rereman atine. Yo, tepuk tangan. Yen kena kelehang, ketemu di jalan, pasti raga mama demen milik tongos di jejak kenangan. Kaliang kena beli. Itu masih beli di kena tiang. Kija jani adi melali. Tiang kal milu kija kena beli. Lan jani ka kuda. Atau kadén super biasa. Lan jani ka Sanur. Bapan tiang Pak magaé beli. Pak Kopar itu, eh? Lan jani. Apa kisi-kisi? Kéné koné, ya. Bang memperkosa apa? Rai. Butuh proses, satu nak lo tuh butuh proses. Apa proses sih? Butuh. Artinya sih, Gusti Patih sing ada yang gitu. Oh. Orangnya saling gisi. Oh gitu. Tahu. Apa? Baru kenal saling gisi. Saling gisi ya? Siapa? Siapa mau dipegang? Tuh, lu anggap sing ada, lu anggap sing ada, lu anggap. Ya, Pak nih, enggak gitu. Saya tidak maunya saya. Saya juga tidak mau. Apanya? Tidak. Itulah saya. Deh, yo ring was lang meneng. Mau punya tuh. Saling gisi, saling gisi. Saling gisi. Jangan nih. Ah. Dari mana ya, jak Pak nih, jak Pak nih. Saya tidak terlalu peduli. Eh, peduli. Ndak pedangi nak dari rayu, ah. Kéné suba agaté manumadi. Yo, dadi yo, yo, anakku yo. Wani ngelah tunangan jegeg. Oh, yo. Dugas nganggurin ibi, adi mapaya seksi, aduh beli makita gati. Dugas ento nyapas umahé sepi. Ya, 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 ya. Mati iraga negak di sisi. Beli nang pangking jani, mumpung umah jani sepi, jalan saling gisi. Ngetung-ngetung payun beliné jani, nepukin lima ulu. Turah mesti kalau. Eh, malah tuni nih soal ngadon yadnya. Nemu lima ulu. Boleh ada yang sicang ngomong gitu. Dok ke negatif lah mana? Hah? Wapan nguling sastra. Oh. Dok sih gedé. Sekan iki sekan. Jadi pesacan li, lo maulu dadi li. Li. Oh. Li maulu kuris. Aduh. Ini barang orang lugling. Yang lo sing si ulu lugling. Ada ini. Tidaklah saja banyak, makanya saya balas anginnya. Iya, tuh. Yuk. Malam minggu, beli majanji ketemu lakar nganggurin lo hayu. Jam 7 pang beditu. Oh, iya. Malam minggu, malam yang kutunggu-tunggu, pengidang saling bercumbu dan bisa saling mepalu. Hup. Nah, kaditu, kan beli. Lén rasa kleteg bayu. Iya. Kadén anak guyu-guyu, iluh ayu sing mabaju. Ah, ungkap soalnya. Iluh ayu. Iya, beli. Nyamplek ditu samping pintu. Aha. Kanti telah garang legu, uli duri kanti malu. Iluh ayu. Iya, beli. Jani kema ka bucu. Ngundang. Pangidang beli ngerayu. Terus? Sambilang masuang. Alu. Alu. Alu beli. Iya, beli. Galang tusing misi bulu. Aha. Ulian tuni garang tungu. Kanti jani. Lébék layu. Ngetung-ngetung payun beliné jani. Nepukin la, la, la. Lama ulu. Ah. Bukan ada macam ulu, kan? Ya, lama ulu, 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 li, li, lo, li, la, li, la, lidang gitu kan. Bang benyah sepalan. Apa itu lagunya borok, borok sekali? Borok. Borok. Ini cara aja paling suci ini di demo. Saya tidak mau. Kadén iba ini paling suci. Toleh di kutub-kutub itu. YouTube. Nak maprucut bisa perselingkuhan. Sali beno cara jani harus nawang. Harus nawang ketaro cepok. Tuh petang cie. Tuh petang cie. Ada 70 juta mah lunas nih. Wah, kapan sampun cicil sekebedik. Mula cang jak apes hidup cang jak. Nah, cocok itu ngoyong. Nah, gendingnya jak dua nih. Apa petangnya nih bene? Cang tuh ngigel. Berbanding. Berbanding. Duet, duet. Laut. Laut. Duet, gending duet sing lani. Apa ya saja itu? Apa saja? Kalau jalan ingat. Cek karbit kan berbungut nih. Nah, tuh, tuh. Ya, ya. Tuh, tuh. Dek Uli jak lolo. Oh, iya. Wah. Lola, Lola. Dek Uli jak lolo. Mana gending, mana gending nih? Gending. Mati suba ngarahan kadi rasa keles bibih emang. Nah, tuh, betul demen, Cang. Pak, bungut yang gending, Pak. Keles, Cang, bungut yang gending. Ini nungkak gending ini. Gusti Patih. Adi jegeg dewan titiang. Adi, adi anaké jegeg uga déwa adi. Rayun. Gamel dik jak sudes. Santai kan main. Adi-adi mriki beli tekonan tenang ya. Ya. Aing nuk iki kam. Dur din dur dik dir gitu. Tuh gamel suwed tuh. Oh. Kenyameng madu. Manis kenyamé déwa. Saja. Aluya kadi ngemu madu. Adi kita aja beli kéné déwa. Beli sing ada lén Raden Mas Kumambang Jalaluddin beli. Eh, Jalaluddin sih. Beli sugih kanggoang gumi ditu di jagat Durmangala. Aduh, jangan beli mriki, pun. Beli man nyumpena, beli man ngipi koné déwa jodoh beli. Aduh. Kania coba kakian mun banten ulah-ulah. Ngipi napi niki beli? Ngipi beli kecunduk metemu rasa lawan déwa di pengipian. Jani beli ngetut ipian di saja déwa madan Diah Ginanti. Ada suning ya kan? Ada beli suning. Titiang sampun Diah Ginanti titiang beli. Dia déwa nyakin beli apa kal lagi? Mas mirah pilen motor ini diparkir tuh. Kapi-kapi men resi itu pilen. Mercy. Mercy. Oh, Mercy itu. Tapi Mercy kira. Di déwa sing bang beli tuyuh. Nyak i déwa mulih ke sayan, seger aja bayun déwa, ngetek-ngetek pis. Oh. Bahasa ini molas kampil tuh, i déwa nyi ngitung, oren ngitung. Jojo magaé, oren ngitung kan. Pila beli, dangin balé doton 16 tuh, adi ngitung kan. Kedasen jok kolam renang, bawa misi lele jani. Apa? Apa kolam renang misi lele? Kamu sing ada. Tuh. Sekan su. Baru beli mau payas kéné kadén i déwa, noh nyén beli sugih. Paling sugih. Mat sugih, mat nganggoné luwung. Ci sing benawang jak dua. Sampun. Mat sugih, sugih, mat. Sing kuangan lap. Sing kuang tai beli jani. Beli ngubuh siap. Asiu liun. Ngubuh siap sing kuang tai. Angkut segar-segar parak neng amah taluh. Yo bong abot taluh papat. Oh, papat amah taluh. Dua-dua. Memangké kayun beli ya? I déwa kajuang beli. Suwun kén nginep. Anu di si Mandela mendini. Mandela. Pak Dek Lem. Pak Dek Lem mendini. Beli kalau menin warung, pang idang beli medagang biu. Pang nambah kesugihan beli. Penapi ratu? I déwa nyén ngitung uli keramas, oh. Inggih, tiang keramas. Uli jo. Uli klinik, uli klinik mas. Setro mas, setro mas. Oh, setro mas. Oh, ni liak di mas nih. Kanggoang begitu mau tahu. Men kayu ni déwa produksi. Tidak ada sairing beli gimana? Nyén sing nyak, nyén sing demen bunga, nyén sing demen mewah. Jadi. Kémawon beli simpang dumun ring purian titiang, minab beli. Aduh, nuk sajan beli, beli masuntik makering ikel mah. Masuntik. Lek sing beli, beli ngalih beli suntik di nisi. Di yang tas. Bahkan sekali pepatah, malu bertanya, janganlah bertanya. Nah, saja. Ngapa nu sak malu bertanya? Pucuk dicinta ulam tiba. Nah. Kiwala, sekondén beli ke simpang ke pondok i déwané. Mapan liu mirip beli dini di para désané déwané cah-cauh ngaraos. Jani lan nunas geng rena sinampura. Cai jani saplir. Matur kén para ida dané né dini, semeton nyama braya né dini di jagat Blahkiuh. Di Blahbatuh. Banjar Kubuh Blahbatuh, matur. Pamekasnyané keluarga besar Pak Dék Lem sekeluarga dan masyarakat. Ngampura. Dah, dah, dah. Dah begini. Inggih, Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami, pamekasnyané sang sané madué karya, ledangan i wawu, cah caur. Kirang langkung atur pertingkah titiang i wawu, geng rena pangampura tunas titiang. Klungkung Semarapura. Kirang langkung sinampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.